Ia, croeso nôl. Wedyn ma ni wan yn yr ail rhan o'r dosbarth y gwartheg Glas Prydeinig yn weddol niferus yma. Ac William Owen Bryce Haint cyn i fan hyn yn rhoi sylwebeth ar y gwartheg. A dyn ni'n dau gytuno. Mae Calam yn byrniadu'n wych, ond mae e'n byrniadu'n gyflym. Ond mae safon ar uchel mae William. Oes ydyw, mae dosbarthiadau sydd wedi bod yn agos iawn. Dosbarth y sarleg yna, un o'r dosbarthau gorau dwi'n gofio yma fel Heffrod. A mae'n glod i'r cystadleuwr, hyd yn oed, o'n i'n gwybod Dafydd Evans oedd yn cystadlu yn y sarlef yna. Cofio fan nath ofyn ddau bythefnos yn ôl ydi edrych, oedd yn siŵr ei anifel o'i gon da, mae'n dweud. Mae'n glod i gael dod yma i gystadlu. Dim ond lle, ydych chi, mae'n wyn yn dysgu beth bob tro wrth ddwad. Mae Calam i'r rai sy'n newydd ymuno ni. Mae'n ddangoswr profiadol wedi ennill yn Smithfield. Mae'n dod o swydd Derby. Mae'n contractiwr amaethyddol wrth i alwedigaeth. Mae wedi bod yn contractio leni ar flwyddyn reit anorf. A wedi wneud dros 4,000 o erwe. Ac yn y cyfamser wedyn wrth gwrs, dyma i amser hamdden o wedi dangos y gwartheg. Ac mae wedi ennill pob gwobr o bwys. A teg deud, William, oedd yn deud mai dyma i uchelgais o. Ia, oedd yn dweud bod yma hyn yn uchelgais i bywyd o, cael i gwahoddiad i ddod yma i farnu. Achos maen nhw'n cyfri hon o'n y sioe o ran y flwyddyn, a sioe mae pawb isio ennill. Yndi. A mae fel hyfen, mae'n dod ar y diwedd fel un i'r top. Ond mae'n rhyfedd fel mae'r Glas Prydeinig wedi dod. Mae'n amlwg bod hi'n siap ac yn anifel ar gyfer sioia. Oedd dyma'r ddau ddosbarth cryfad yn wedi cael bore yma, ynddo? Ia, na chi, maen nhw wedi cywiro lot ar y problemau gen nhw yn y cerddediad a falle flynyddoedd yn ôl, a maen nhw wedi cywiro nhw'n ofnadwy chwarae teg. A maen nhw wedi dod i'r brig yn y sioia yma reit aml o'n chwarae teg. A mae'n dangos pa mor agos i'w gilydd mae nhw mor debyg. Dwi o fawr o dro'n cael y lluniau fewn yna, di? Na, di chwarae teg o, na di. Mae fe'n manylu ar y system, ond mae pob un ohonyn nhw wartheg werth chweil yna. Yndi. Na. Mae dangos gennym ni fama, gennym ni ferch y fama sydd wedi dangos heddiw Jennifer Hislop sydd wedi ennill. Mae hi enillodd y sioe y Highland yn yr ha, ond mae ar y funud yn dangos gwarthegyn Sellers, ond oedd hi eisio'r fraint o cael dangos anifel yn y sioe. Oedd hi? Ni'n sad fe'i mam i gyna, yndi, oedd, mae wedi gofyn geith hi ddangos. Mae'n siŵr o'n yma blwyddyn nesa, efo anifel hunan, mae'n debyg. Mae'n ardderchog. A mae hynny'n bod yn dydi, maen nhw'n dod yma, cael spec ac wedyn. Yr enillydd ydy pwy di'r enillydd yma, William? Hon yn effer gen Lynn Pitsley. Lynn di bod yn cystadlu yn y blynedd diweddar yma. Yndi, di gael llwyddiant yn un sioe dwi'n meddwl, dwi'n gofyn lle, wan mae di ennill y sioe o blaen. Gen i heffer reit hwsol heddiw. Oes, chwarae tegi. A wedyn maen nhw lawr yr lein, mae ffrindiau ni o Iwerddon. A beth di'r ailun hon, Sellers e hon? Ia, Heffer Sellers di hon, yn cael ei arddangos gyn Jennifer Hislop. Ia, hon di Jennifer, ia. Ia, a wedyn mae cyfeillio ni o'r Alban wedyn yn drydydd, Stewart Bet. A wedyn mae Lady Gaga sydd yn heffer goan, mae'n bod yn gwneud yn dda iawn. Wel yndi, Lady Gaga wedi ennill Countryside Live diwedd October. A mae'n just dangos safon sydd yn y dosbarthiadau yma. Yndi. Chi, Heffer sydd wedi ennill dipyn o sioiad o'r had i gwyth chi. Ac yn dod o Ogledd Cymru. Ia, wedi cael ei magu gyn Trevor Jones. Ac heddiw yma yn bedwerydd yn y dosbarth. Ia. Ia'n dangos mor anodd ydi ennill y dosbarthiadau yma. O, debyg iawn, yma hon sydd ar y brig, ydi mae'n ffres iawn yn edrych. Yndi, yn ollol yndi. O, mae'n neis gweld cymaint a hyn o wartheg. Ac mae'n anelu ni mlaen at bencampwriaeth yr Heffrod enghraifft. Bydd yn rhaid allan am byd e? Bydd. A mi fydd ar ôl y dosbarth yma, wan, mi fydd cyntaf y dosbarth yma yn mynd ymlaen yn erbyn cyntaf dosbarth dwytha i gael y section winner. Ia ti. A ni, mae Calum wedi wneud i weithred eto gen y lleidfa. A chwarae teg, mae'r gen y lleidfa'n llenwi dim o'r bore gore i deithio. Ond maen nhw wedi dod yn dda iawn.
Na ni. Ydych chi'n gallu gweld yr hapusrwydd mae'r llwyddiant y sioe yn olygu'r bobl. Mwch yr gwenu ac yn y byd, dyn ni'n byw o hynny heddiw yng nghanol yr holl casineb. Mae'n braf cael eich chlysur bach i fwynhau bywyd ac i werthfawrogi yr hyn mae'n cyddynion i'n wneud. Llongyfarchiadau mawr a diolch iddyn nhw'n de. Ardderchog.